Miksite in ah bil nei lo in ah tuam zong nei lo uh hi. Bang danin huih dik uh hiam cih leh, tua i muhmuh miksite pen a nu vive, female vive hi in ah, tua ahih leh a pate koi ah om cih tawmno khat ensuk ding hi hang. Miksite thuk kan semsem leng lunglut huai semsem hi. Miksite pen neu mahmah napi-in amau kilamzia le amau nuntakziate a lunglut huai mahmah ganhing neute ahi uh hi. Miksite in amau gihna sangin a zah 50 bang a gik zaw nangawn dom zo uh hi. Leitunga mimal phazah sangin ah miksi phazah tamzaw hi. Miksite i lamdanna pawlkhat a khenkhenin enkhawm suk ding hi hang. A khatna ah kipawlna kician tawh kilam uh hi. Miksite pen khat guak om ngei lo uh hi. Colony a kici a lomlomin tengkhawm, an ne tuidawn khawm uh in ah amau vai puak tek ding zong hoihtakin khen sitset uh hi. Miksite kumpinu ahih leh miksite khempeuh adingin a nuntakna uh le khanggui kizopna laigilpi khat ahi hi. Miksi kumpinu nasep ahih leh miksi suan le khak a pian nadingin a tuite tui in ah miksite nu khat ahi hi. Hih miksi kumpinu tungtawn panin miksi note le kumpinu ding zong ama sung pan mahin piang hi. A tamzaw miksite kumpinu ahih leh miksi kua khat sungah khat bek om a, tua lo miksi namdangte kua sungah kumpinu a za a sim bang a pha zong om veve hi. Miksi kumpinu ahih leh miksi dangte sangin kum tampi nungta zaw a, kum 30 ciang bang nungta hi. Amah a sih ciangin ama dinmun kumpinu ding a thuapto ding, a dawlto ding a om kei a leh miksi teng kithehthangin si maimang thei uh hi. Nisima i muh det a vakvak miksite amau nasep ahih leh an zong bu bawl le kumpinu an vakin kem uh hi. Amau pen a pumpi uh neu pen in ah ahih hang manlang mahmah uh hi. Galkapte, soldiers, amau nasep ahih leh a galte uh ahi miksi namdangte le a bu uh a susia thei ding ganhing tuamtuamte panin a dal a nangte ahi uh hi. Nasem an zongte in an ding a gol a muh uh ciangin ah huh in ah va puakpih va lakpih uh hi. Amau pen nasemte sangin a pum uh lianzaw in a lu uh zong gol in ah a hate uh zong khauh mahmah hi. Hih tengah nasemte le galkapte pen a nu vive uh hi a, bang hangin a nu hi napi tui lo uh hiam, ta nei lo uh hiam cih zong a lunglut huai thu khat hi. Miksi a nute in tui nei thei lo uh a, kumpinu bekin tui nei thei hi. Dotna khatah tua ahih leh a pate koi-ah om a bang sem uh hiam cih den ciang a nuai lamah ensuk lai ding hi hang. Pi nihna ah miksite kiho dan, communication. Miksite in phone a neih loh uh hangin khat le khat a kizopna uh lem mahmah lel hi. Miksite in pheromones a kici a gimnam a nei dadu vannam khat pen a pumpi tung uah nei uh a, lampi kigen kihilh thei uh hi. Miksi khat in an zawn khop ding khat a muh ciang a inn ciahna lamah a gimnam puak pen uh nusiat uh ahih manin a nungvua a pai miksi dangte in an om ei ci-in hong zui thei uh hi. Thumna ah tuam nei lo ganhing. Hih pen hong lamdang mahmah hi. Miksite in ei danin tuam nei lo uh hi. Amaute pumpi tung kimkot ah a om a vang neute spiracle panin ah huih dik uh hi. Lina ah miksite in bil nei lo uh hi. Ahi hangin ah a khete uh panin leitang i a linna zui-in lauhuai le lauhuai lo cih thei uh hi. A ngana ah miksi nasemte le miksi galkapte in a nu vive female ahi uh hi. Tua ahih leh a pate koi tengah ensuk ding hi hang. Khatna ah miksi a pate pen drones ci-in a min kilo hi. Miksi a pate in an zon le bu lam cihte sem lo uh a, amau nasep ahih leh kumpinu a thak pen tawh suan le khak neih ding bek a nasep uh ahi hi. Nihna ah amaute bang huna kimu thei hiam? Miksi a pate pen a tawntungin kimu loin a kua sungah kumpinu a thak om ding ciang bek a tamzaw ah tukhun sung a pualam hong pusuak pan uh hi. Amaute in kha nei uh hi. Thumna ah amaute nuntak pen a dangte sangin tom mahmah ahih manin ah a lungnop loh huai thu khat zong ahi hi. Miksi a pate pen kumpinu tawh suan le khak a bawl khit uh ciang tua zawh a sawt loin si uh hi. I tawp nadingin ah hih thute koi teng panin ah i kaihkhop hiam cih leh National Geography and BBC Earth Antweight and Antwaikee, E. O. Wilson, The Ants cihte a kipanin ah a dang tuamtuam panin ah kaikhawm a i suahsak ahi hi. Hih sungah a kihel kha lo miksite thute zong a om a leh comment ah nong kuppih nadingun hong zawn ing. Hih banga knowledge bo tutah tuamtuamte et theih nadingin ah page follow hong piaksak unla, video a tawp tan dong hong etsak mimal kim tungah lungdam mahmah hi.